война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Бей. Бей, ҡыҙым, ниңә һаман йоҡламағанһың? Ҡара әле, ҡара. Йә, йә. Йә, сыҡ әле, нимә эшләп ятаһың бында? Бар, апайың да ятты бит инде. Әсәй тағы. Ой, Хоҙайым, балам. Артығын ярамай булды. Тағы ла бер эсеңә бирәм үҫә. Үҫһен, үҫә бирһен. Исмаһам, эсем тулы тәмле бутҡа булыр. Зинһар, саҡ ҡына. Йә, Хоҙайым, балам. Ә бына атайың һуғышҡа киткәндә, әсәйҙе, өләсәйҙе тыңлай тип кем һүҙ бирҙе? Мин дә, апайым да. Һуң. Йә, әйҙә, бар ят, балам. Йоҡом килмәй, бутҡа ашағым килә. Ай, Хоҙайым. Йә, ярай, иртәгә ашарбыҙ, яраймы? Иртәгә майлап тороп бирермен бутҡаны. Әйҙә, апайың йоҡлаған. Йырҙар йырлап йоҡлатып ебәрәм. Йә, Хоҙайым. Йә Раббым. Әсәкәй. Зөләйханан килә ята. Нимә, һаман да илайым әллә? Хәҙер әҙ генә тынысланды. Ни тиһәң дә 4 көн үтте бит. 4 көн тиһең, ана Резида Ҡотошованың извещение алғанына 1 ай. Һаман тыйыла алмай бахыр. Ул ҡайғына күҙ йәштәре менән генә йыуып булмай шул. Һин дә бит кейәүҙән извещение килгәс, әллә ни күп иламаның, балаҡай. Эй, Хоҙайым, әсәй. Ул бит похоронка түгел ине. Хәбәрһеҙ юғалған тип килгән извещение. Был бит бөтөнләй икенсе хәл. Ҡара әле, әсәй, мин һиңә бөтөнләй әйтергә онотҡанмын. Һуң Ҡарағай ауылында беләһеңме һуң Мәстүрәне? Шуға извещение килгән. Ире хәбәрһеҙ юғалған тип. Әй, ҡайҙан? 2 айҙан үҙенең ире ҡайтып төшкән. Ай, йә Хоҙайым, Раббым, шулай ғына булһын инде, зинһар. Эй, йөрәккәйем. Был донъяла Кейәүҙән хә- Һаумыһығыҙ. Рәбиғә инәй. Һеҙҙә тоҙ маҙар булмаҫмы? Бөтөнләй тоҙом бөттө. Бер аҙ ғына, күп түгел. Аҙ ғына. Берәр ҡашыҡ ҡына бирәм. Әсәй, беҙҙә бөтөнләй тоҙ бөткән, юҡ. Үҙебеҙгә лә юҡ. Шулай икән. Ярай, рәхмәт. Балам, әҙ генә күҙ йәштәрен сығарһаң нисек булыр ине? Һуң күршеләр ғәйбәт һөйләүҙән туҡтарҙар ине. Эй, әсәй, кешенең һүҙендә минең ни эшем бар? Кейәү балаҡай бит. Хәҙер бына 2 ай инде хәбәре юҡ. 2 ай. Ул 2 йыл түгел бит, балаҡайым, 2 ай. Әсәй, ултыр. Кеше һүҙендә минең ни эшем бар? Йә, хәҙер мин һиңә бутҡа ашатам. Бәй, бәй, бәй. Ә ҡайҙа? Ҡайҙан ундай байлыҡ? Хәҙер йылытам. Ҡара, һин уны. Туҡта әле, ҡыҙым. Туҡта әле. Нәмә, хәҙер игенде икенсе төрлө һанайҙармы ни ҡапсыҡтарҙы? Юҡ инде, шулай, шулай уҡ һанайҙар. Әсәй, мин юлда барғанда һәр бер тоҡтан берәй ус ҡына алдым. Был тоҡтан бер ус, икенсе тоҡтан бер ус. 5 кило самаһы йыйылғандыр. Теге тиҙ генә итәк балағы аҫтына йәшерҙем дә теге моҡсайҙы. Шул һыртланға килеп етә башлағас, ихтыяж теләге менән тип урманға барҙым. Билдәле урынға йәшереп киттем. Ҡайтып барышлай кире алдым. Кәрим бабай бер нәмә лә һиҙмәне. Туҡтале, туҡтале. Ярай, Кәрим бабайың бер нәмә лә һиҙмәне лә, күрмәне лә, ти. Уны аша. Әй, икенсе берәй кеше күреп ҡалған була. Юҡ, әсәй. Юҡ. Бер кем дә бер нәмә күрмәне. Аша инде уны. Юҡ, һин миңә дөрөҫ һөйләй. Юлда берәйһе осранымы, юҡмы? Осранымы, юҡмы? Сәрбиә, ҡайҙа барһаң да шул. Юҡ, әсәй, ул бер нәмә лә күрмәне, бер нәмә лә һиҙмәне. Ой, балаҡайым, Сәрбиә, ҡолаҡ һаҙы осраған булһа, яҡшыраҡ булыр ине бит, ҡыҙым. Ҡуй әле, әсәй. Яҡшыраҡ булыр ине. Ул минең менән иҫәнләштем дә мин үтеп киттем. Артымдан нимәлер ҡысҡырып ҡалды. Ай, балаҡайым. Ҡуй, әсәй, борсолма. Аша, аша бөт. Әгәр ҙә күреп ҡалған булһа, һин бит беләһең, беләһең, Сәрбиә, Сәрбиә, әгәр белеп ҡалған булһа, күреп ҡалған булһа, әгәр бөтәһен лә аңлаған булһа, ул беләһеңме нәмә эшләр? Беләһеңме шуны нәмә эшләр? Ул бит Сәрбиә һаман да онотмағандыр тиһеңме? Нишләп инде шундай эште кеше онота буламы ни? Ул бит һинең атайың, уның атаһын төрмәгә ултыртты. Шуның өсөн бит уның бер-ике туған атаһы, бер-ике туған ағалары беҙгә ҡаршы сыҡтылар. Беҙҙең туғандарҙы төрмәгә ултырттылар. Бына шунан атыш башланылар, бер-береһен үлтерә башланылар бит, ҡыҙым. Я Рабби, я Рабби, хәҙер нәмә була? Ҡуй әле, әсәй, юҡҡа борсола. Һиҙгән хәлдә лә Сәрбиә. Әсәй, уны бит иҫбат итер кәрәк. Иҫбат итергә, һә тигәнсә иҫбат итәсәктәр. Һә тигәнсә. Бер нәмә лә күрмәгәс, нисек иҫбат итһен? Алтын өҫкә килтерҙәр. Я ҡайҙа йәшерҙең инде ул? Ҡайҙа йәшерҙең ул? Туҡта. Мейес эргәһенә. Ҡайҙа? Мейес эргәһенә. Ой, тиле, тиле. Бына итәр, бына итәр. Итәр, итәр балаҡай. Быны өйгә алып ҡайтырға яраймы ни? Игенде өйгә алып ҡайтырға ярамай бит. Йә, тиҙерәк, тиҙерәк нәмә эшләйбеҙ? Йәшерергә кәрәк, балам. Йәшерергә кәрәк. Әсәй, Белеп ҡалһа. Туҡта, туҡта, бына шулай, бына шулай. Әсәй, юҡҡа борсолаһың. Минең балаларым ас. Зөлфиә ҡыҙым, әгәр бөгөн ашатмаһам, ул иртәгә ер аҫтына тығырға Бар, кәрәк. тиҙерәк йәшер баҡсаға. Сығарма, йәһәт кенә, бына инесе ҡаҙып ҡуй. Йәһәт кенә бул. Балаҡайым, эй Аллам, эй Хоҙайым, ой Аллам. Йәһәт кенә, йәһәт кенә бул нәмәсе ҡоҙаһына. Йәһәт бул тим бит. Йәһәт бул. Ой Аллам, я Рабби. Ҡара инде, үтәйә. Ҡара, нәмә эшләр? Ой, нәмә эшләргә? Хәҙер быны ҡайҙа йәшер? Ой, ой Алла, ой. Һаумы, Рәбиғә апай. Марат ҡусты, һаумы? Күптән күренгәнең юҡ ине. Юғалып йөрөһөң ҡайҙа? Эш күп, Рәбиғә апай. Әйткәндәй, бөгөн ҡалаға саҡырҙылар. Һуңғы ваҡытта беҙҙә аңһыҙ шәхестәр күбәйеп китте, тиҙәр. Улары халыҡ байлығын урлап йөрөүселәр була инде. Саботаж тигән һүҙҙе ишеткәнең бармы? Ниндәй һүҙҙе? Ниндәй һүҙҙе? Уныһын барыһын ала белергә тимәгән инде. Йә, һин шул сабатаны эҙләп йөрөйһөңмө инде? Эйе. Ҡустым. Эҙләп йөрөйөм. Әйткәндәй, Ғайниса ҡайҙа? Йомошом бар ине. Ғайниса? тиклем сибәр ҡатындың йөҙөн бер нимә лә боҙа алмаҫ. Бына бит, хатта батҡаҡҡа буялып бөтһәң дә сибәрлегеңдең сиге юҡ. Тик шуны аңламайым. Төн уртаһында кеше бәрәңге ултыртамы әллә, ә? Эй, Хоҙайым! Соланда ике күнәк ҡара тупраҡ индереп ҡуйғайным. Шуны күрмәнем генә. Юнһеҙ, абынаһын да йығлаһын шуға. Абынаһын да йығлаһын. Йыйҙыңмы һуң шул? Абынып йығылғас, үҙеңдең артынан йыйып алдыңмы һуң тупраҡты? Ә? Эйе, соланда шул тиклем ҡараңғы бер нәмә лә күрерлек түгел. Мин ике күнәк әйтәм бит, ҡара тупраҡ индереп ҡуйғайным. Йылынһын тип. Көндәр йылынғас, алмағастарҙың төбөнә һибергә тип. Үтә, әй, шуны һаман күрмәй. Кит, һыйыр аяҡ. Юнһеҙ. Бына шулай, Марат. Көнө-төнө колхозда йөрөгәс, өйҙә ҡурала нәмә барлығын да онотоп бөтөлөнгән. Шулай инде. Көн-төн эштә, көн-төн эштә. Шулай. Эйе, хәҙерге заманда һәр бер кемдең эше күп. Бер кемгә лә еңел түгел. Ана, Кәрим бабай ҙа әйтәм. Йөҙөн тултырып килә. Үҙенә күрә түгел. Эйе. Председатель әйтмешләй, уны боҙлауыҡ көндө урам буйлап саптыртырға кәрәк. Артынан һибелгән ҡомо аяҡҡа түшәлеп ятһа, яҡшыраҡ булыр. Хәйер. Марат. Иҫһеҙ бит ул. Иҫһеҙ. Һин моғайын Кәрим бабай игенде йә районға түгел, ҡалаға алып китер. Һин Кәрим бабайҙың моғайында һибелгән ҡомон тикшерергә килмәгәнһең. Йә һуҙма, әйт, нимә кәрәк? Туранан икән, туранан. Имеш, бөгөн һине күргәндә, һине иген алып ҡайтып килгән. Нисек күргәндә? Шулай. Кәрим бабайҙың ҡомо һибелһә һибелер. Юҡ. Тик дәүләт игене һибелерлек түгел. Ә, Ғәйнисә? Юҡ, юҡ. Иген күпме тейәлде, шул сама тапшырҙыҡ. Нисек юғалды, бер бөртөгө лә юғалманысы. Һуң ҡағыҙҙы ҡайҙа һалғайның әле син? Бына, ошонда. Ах, бына бит һуң. Бына, беҙ әлбиттә ҡайтыуын һуңыраҡ ҡайттыҡ. Бына мисәте бар. Бына бында ҡул тамған ҡабул итеүселәрҙе. Бер бөртөгө лә юғалманысы нишләп? Ҡағыҙҙарға килһәң, дөрөҫ тә ул. Һуң бына. Тик күпме тейәлгән, шул сама тапшырған. Юҡ, Марат, һин бит грамотный. Бында барыһы ла яҙылған, теп-теүәл. Ҡара әле, Марат, улым. Һуң нисек инде? Нисек инде беҙ шул Ғәйнисә шул тоҡто бына күтәреп, ауыл буйлап алып ҡайтһын тиһең. Уйлап ҡара, Марат. Һеҙ миңә әкиәт һөйләп тормағыҙ, башымды ҡатырып. Мине милицияла беренсе көн эшләй тип уйлайһың әллә? Бында ҙур тоҡ тураһында һүҙ бармай. Алтын бөртөкләп йыйыла. Келәттә игенде бөтөрөргә бер тауыҡ башы ла етә. Әйткәндәй, беҙҙең начальник әйтмешләй. Бөгөн бер ус йөн урлаған, иртәгә һарығын да алып китер. Халыҡ байлығын урлаған ул хыянат. Бөгөнләргә аттарына, арҡаһына атып. Туҡтале, туҡтале, улым. Һин атты ҡыума әле. Һиңә кем әйтте? Ғәйнисә иген урлаған тип, ә? Кем әйтте? Һин үҙ күҙҙәрең менән күрҙеңме? Сигнал булды, бер кеше еткерҙе. Ә бәлкем ул көнләшеп әйткәндер, ә? Бәлкем ул алама кеше булғандыр. Беҙ тикшерергә тейешбеҙ. Һәм тикшерәсәкбеҙ ҙә. Нимә? Тикшер. Эйе. Йә тикшер, нимәңде ҡарап тораһың? Ҡара. Бына урындыҡ аҫтын ҡара. Ана, келәткә баҫҡа төшөп кил. Бәлки, ат Начальник була. Берәү килгән. Начальник менән икәүләшеп нимә? Бурҙы тотмаҡсы булаһығыҙмы? Ә бына һеҙ ең һыҙғанып шул дошманды эҙләп йөрөгәндә уларҙың аталары фронтта. Хәбәрһеҙ юғалды. Сабыр ит, ҡыҙым. Телеңде тый. Әллә таң атты инде? Ҡыҙым, ә һин ниңә йоҡламайһың? Ҡайҙа ҡайҙа? Ниңә сыҡтың? Бар, ят. Әсәй, һин бит кисә кис кенә тағы бутҡа ашайбыҙ тинең. Я Хоҙайым, ниңә йоҡламайһың? Бар. Марат ағай беҙҙе ни эшләй? Әйҙә, әйҙә, ят. Атайың бит ана йоҡлап ята. Ниңә тора? Йә! Күҙең күрһәтәңме? Урлаған игенеңде. Әллә үҙем эҙләп табайыммы? Ярай. Үҙем күрһәтәм. Уй, уй, ҡыҙым. Нимә булыр хәҙер беҙҙең менән, ә нимә булыр? Балаларҙы уятһаң, әсәй, илама. Так. Медаль бирәбеҙ. Хәҙер протокол төҙөйбөҙ. Һуңынан инде. Һуңынан. Һуңынан инде мин һине, Ғәйнисә, ҡулға алырға тейешмен. Ә иртәгә ҡалаға алып китергә тейешмен. Ә бөгөн конторға бикләргә тейешмен инде. Ә унан һуң? Унан һуң? Унан һуң инде минең эшем түгел. Прокурор эше. Ҡайҙа алып китәһегеҙ? Ҡайҙан беләйем инде, суд ни тейер? Юҡ. Беләһең һин. Нисегерәк беләһең әле? Нисегерәк беләһең? Ана теге ваҡыт үргес тағы Нәфисәне ҡулға алдығыҙ. Ярты биҙрә картуф алған өсөн. Бына хәҙер икенсе йыл унан бер хәбәр ҙә юҡ. Халыҡ байлығына ҡул булмайҙар, Рәбиғә апай. Марат. Марат, туғаным, һин бөтәһен дә дөрөҫ уйлайһың. Эйе, ҡыҙым алып ҡайтты. Мин йәшерҙем ул игенде. Шулай булды. Булды, Марат, булды. Һуң аңла. Әгәр ҙә беҙ быны эшләгәнбеҙ икән, тимәк бит беҙҙең тормош шунда барып терәлгән, улым, терәлгән. Һуң аңла. Ҡыҙым, берәй ваҡыт кеше әйберенә тигәне булдымы? Ә? Ә? Тигәне булдымы, балаҡай? Юҡ бит, юҡ. Һин бергә уның менән уйнап үҫтең. Беҙгә сәй ашап йөрөнөң, ошонда ҡунып йөрөнөң. Улым, улым, Марат, аңла беҙҙе. Беҙ бит туйып һикереүҙән түгел. Аңла шуны, улым. Әсәй. Телеңде тый, Исмаһам. Тый телеңде. Марат, балам, улым, аңла. Рәбиғә апай. Беҙ бит шундай эшкә барҙыҡ. Балаларыбыҙ астан шешенеп ятҡан өсөн бит. Улыбыҙ йәнем. Ана хәҙер аяҡтан яҙҙы. Нәмә хәҙер ул, беҙ уны күмергә алып китәйекме, теге ҡәберлеккә алып китәйекме, улым, ғәфү ит беҙҙе. Зинһар өсөн ғәфү ит беҙҙе, улым. Рәбиғә апай, ғәфү итер инем дә ул. Һуң үҙегеҙ беләһегеҙ бит. Әсәй, зинһар. Минең турала ла еткерелде. Етте, әсәй, Тәрбиәне зинһар. үҙегеҙ беләһегеҙ бит. Мин нимә әйтергә тейешмен? Ғәйнисә менән үҫтем, уйнаным тип әйтергә тейешмен. Юҡ инде. Етте, берәй нәмә. Уйлап сығарырбыҙ, берәй нәмә килеп сығар. Уны Мараттың намыҫына бер нәмә лә ҡағылмай. Уларға закон да закон. Ә намыҫы бар бит. Әйткәндәй, мин фронтҡа китәмен тип үҙем дә һораным. Рапорт та яҙҙым, алып китмәгәненә мин ғәйепле түгелмен. Ғәйепле түгел, түгел, улым. Һин ғәйепле Ҡыҫҡаһы шул. түгел, түгел, улым. Ҡыҫҡаһы шул. Ғәйепле түгел. Ҡыҙым. Ҡыҙым, ашыҡма. Бөгөн контораға бикләмәй торормон. Ә иртәгә күҙ күрер. Таңға хәтлем ҡасмаҫһың әле. Юҡ, ҡасмам. Ҡасырға урыным да юҡ минең. Войска Брянского фронта при содействии с флангов войск Западного и Центрального фронтов в результате ожесточенных боев овладели городом Орел. Сегодня же войска Степного и Воронежского фронтов сломили сопротивление противника и овладели городом Белгород. Сегодня пятый. Ҡыҙым, ул тиклем бөтөрөнмә әле. Бәлки бөтәһе лә яйланыр. Ҡыҙым, ә? Эйе, әсәй, яйланыр. Яйланмай ни. Бына мин һиңә 2 пар йөнлө юл алам. Унда бер генә пар етмәҫ. Береһе лә еткән. Аҡсаһын да бына ошонда эсенә тығып һалам. Юҡ, бәлкем кәрәк булыр. Ә, аҡсаны ҡайҙан алдың, әсәй? Шул Зәйтүнәгә ингәйнем бурысҡа, үтескә һораным. Юҡ, Хоҙайым, әсәй. Ә нисек кире ҡайтарам аҡсаны? Я Раббым, һин уйлайһыңмы, һин нимә эшләйһең, әсәй? Нимә һин ен серҙәрең менән ҡайтарырға уйлайһыңмы аҡсаны? Я Раббым, һуң мин һиңә әйттем, әсәй, миңә бер нәмә лә кәрәкмәй, бер нәмә лә кәрәкмәй. Нимәгә һин барыңды әҙерләйһең, мин аңламайым һине. Ниндәй тауыш, ҡыҙҙар, а? Йәле, тынысланығыҙ ҙа. Обстановканы теҙеп һалығыҙ әле. Һин нимә, иптәш председатель? Һаулыҡ һорашыу урынына ишек төбөнән бойороҡ биреп һүҙ башлайһыңмы? Юҡ, өйҙә. Һаумы, Ғәйнисә? Тик һин уҫаллығыңды күрһәтмәй тор әле. Мин бит һиңә яманлыҡ менән килмәнем. Иптәш председатель, әйҙәме, һаумы? Һаумы, Әйҙә, Рәбиғә апай. түрҙән уҙығыҙ. Сәй әҙерләр инем. Бер Ярай, ярай, Рәбиғә апай. Ҡара әле, булмаһа һин бар әле, Бөкрө Фәниәгә барып кил әле. Председатель бер ярты сәмәйен бирергә ҡушты ти. Үҙе белә ул. Бар, бар, бар. Ярай. Бар, бар, Рәбиғә апай, бар. Әллә ни ашыҡмаһаң да була. Беҙ бында Ғәйнисә менән гәпләшеп алабыҙ. Ярай. Ярай, ярай. ишетергә килдең инде? Башың бик ҙур бәләгә эләккән икән. Һин нимә минең шатлығым менән уртаҡлашырға килдеңме әллә? Ярай инде һиңә, Ғәйнисә. Бик яҡшы беләһең бит. Заманда Мусаға сыҡҡанға мин бит һиңә асыу тотманым. Йә ҡуй, һабый, һинең артыҡ яҡшылығыңды ла күрмәнем. Һин бит ул ваҡытта ирле ҡатын инең. Яҡшылыҡ. Ярҙам итергә лә. Нисек ирле ҡатынға ярҙам итергә була был? Ғәйбәт фәлән сығыуы ихтимал ине. Юҡ, туҡта. Нисек ирле ҡатын? Ә хәҙер нимә? Юҡ, мин тол ҡатынмын. Үҙ-үҙеңде алдатып йыуатаһыңмы, ә? Ғәйнисә. Юҡ, Хоҙайым. Ярай, ҡыйыулығың етмәһә, үҙем әйтәм. Әйе, элек һин ирле ҡатын инең. Хәҙер тол ҡатын. Ниңә һеҙ Мусаны барығыҙ ҙа ерләйһегеҙ? Тол ҡатындың ирҙәре ер аҫтында ята. Минең Мусаны похоронка килмәне. Төрлө хәлдәр була был донъяла. Ҡарағай ала, унда ла бер ҡатын менән. Теләһәң, ышан, теләмәһәң, ышанма. Ярай, тол ҡатын да булдым тиһең өсөн шунан. Нимә әйтергә теләйһең? Ярай инде, Ғәйнисә. Белмәмешкә һалышма. Нимә әйтергә теләгәнеңде бик яҡшы беләһең. Эх, заманында Муса килеп ҡыҫылмаған булһа. Әле лә ҡайсаҡ һин көйәнтәлә һыуҙан ҡайтыуыңды күрһәм, йөрәгемә ҡан һауа. Һин ҡайтарған һыуҙар миңә тейешле ине бит ул. Й, Хоҙайым, һабый. Һиңә тейеш түгел ине. Ғаиләле балалар ғына күп булырға тейеш. Ә яратҡан кеше бер генә. Ниңә һин аңламайһың уны? Яҙмыш шулай ҡушҡас, мин нимә эшләргә тейеш? Яҙмыш? Яҙмыш тиһеңме? Ә бәлки мин ул яуыз яҙмыш менән мәңге ризалашмаҫмын. Яҙмыш. Һабый, һин нимә эшләргә йыйынаһың? Так, ярай. Мин малай шулай түгелмен, уратып-суратып йөрөмәйем, туранан тура әйтәм. Ғәйнисә, сыҡ миңә кейәүгә. Мин дә бит һиңә оҡшайым. Ә, Ғәйнисә, һин бит минеке булырға тейешһең. Тейеш инем дә, әгәр Муса булмаһа, һин беләһең уны. Муса бар, һәм ул тере. Муса. Муса, бер белгәне Муса. Аңлайһыңмы? Муса юҡ бит ул хәҙер. Ә мин бар ул, аңлайһыңмы? Й, Хоҙайым. Нимә? Бәлки минең сулаҡ ҡулыма? Һуң мин бит уны эскән килеш юғалтманым. Й, Хоҙайым, ниңә мине ҡысҡыраһың? Юҡ, ниңә минең өйөмә килеп ҡысҡыраһың? Һин кем өйөндә икәнеңде зинһар өсөн онотма. Ғәйнисә, зинһар өсөн ғәфү ит. Хоҙайым, хәҙер миңә нимә тиһәң дә була. Мине иртәнсәк алып китәләр һәм шуның өсөн, шуның менән вәссәләм. Ғәйнисә, мин дә бит һиңә шуны әйтеп торам. Һинең әллә ни һайланыр юлың юҡ. Һин йә минең менән ҡалаһың, йә бүтән бер кем менән дә ҡалмаясаҡһың. Һуң балаларың хаҡында уйла. Я Раббым, Муса. Муса хаҡына, дуҫың, элекке дуҫың хаҡына. Балаларың хаҡына, һабый. Һин бит мине ҡотҡара алаһың, шулаймы? Зинһар өсөн үтенеп һорайым, һуң балаларымды минең кем ҡара? Һуң ҡотҡар мине былай ғына. Һуң мәсхәрә итмәй генә нимәгә кәрәк мин һиңә? Зинһар өсөн үтенеп һорайым. Ғәйнисә, хәҙер ямап ҡуйһаҡ та аҙаҡ тормош үҙгәрер тиһеңме? Ғәйнисә, Ғәйнисә. Һуң мин бит участковыйға игенде мин алырға рөхсәт иттем тиермен. Һуң мин ғәйебемде танып, уның ҡағыҙына ҡулымды ҡуйҙым бит инде. Әгәр ҙә ҡушһам, Марат шул ҡағыҙҙарҙы һинең күҙең алдында йыртып ташлаясаҡ. Ул миңә бурыслы, аңлайһыңмы? Бер кем дә бер нәмә лә белмәйәсәк, Ғәйнисә. Юҡ. Юҡ, һабый. Зинһар өсөн юҡ, бар. Хоҙайым. Мин бит һиңә туҡлыҡлы ғүмер тәҡдим итәм, ә? Әсәйеңә лә, балаларыңа ла, үҙеңә лә. Әҙәмсә йәшәп китерһегеҙ. Күҙегеҙ асылыр, исмаһам. Юҡ. Юҡ! Бар, зинһар өсөн. шулай һин мине көсләп алғаның өсөн. Ә ни өсөн? Ни өсөн күрә алмайһың? Ҡотҡарған өсөн. Башҡа берәү булһа, рәхмәт әйтер инем. Ә көсләп тигәндә, ир заты ҡайсаҡ шулай көсөн дә күрһәтергә тейеш. Ғәйнисә, мин бер сәғәттән ат егеп килермен. Әйберҙәреңде йыя тор, йәме? Ағай, мин һинән шуны һорамаҡсымын. Эйе, Ғәйнисә. Һин мине законлы ҡатының итеп алаһыңмы әллә? Һөйәркә итеп уйынсыҡ урынына. Һөйәркә? Тимәк, ышанмайһың инде, ә? Ышанмайым. Ә ни өсөн мин һиңә ышанырға тейеш? Ярай. Мин хәҙер бына Маратҡа барам да, шул ҡағыҙҙарҙы усаҡҡа ташларға ҡушам. Элек ул миңә бурыслы ине, ә хәҙер мин уға бурыслы буламын. Айырмаһын аңлайһың. Ә ваҡыты еткәс, Марат ул бурысты минән талап итәсәк. Йә, әйт. Һөйәркә хаҡына башта шунда ҡазаға тағалар. Хәҙерге заманда тол ҡатындар ана быуа барлыҡ. Бер генә ҡаш һелкетһәм, өйөрө менән килергә торалар. Ә мин бит һинең яныңа килдем, Ғәйнисә. Миңә бит һинән башҡа бер кем дә кәрәк. Ярай. Бар, ағай. Иртәгә ЗАГСҡа барыбыҙ. Мин һинең өйөңә тупһаң аша законлы ҡатының булып ҡына аяҡ баҫам. Әгәр риза булмаһаң, әлбиттә, мин көсләшмәйем. Ғәйнисә, мин үҙ һүҙҙәремдән баш тартмайым. Иртәгә иртән килермен. Бар, ағай. Бәй, ҡайҙа? Ҡайҙа китеп бара? Мин бит һеҙҙең йомошо. Әсәй. Ай, Хоҙайым. Әсәй. Мин. Мин һиңә әйтергә тейешмен. Тик һин ипләп кенә тыңла әле, зинһар. Әсәй. Мин бөтәһен дә ишеттем, балам. Ишек артында тыңлап торҙом. Тик инергә генә ҡыйманым. Һуң. Нимә тип әйтерһең? Һуң нимә тип әйтә алам мин, ҡыҙым? Нимә тип? Тимәк, фатихаңды бирмәйең, әсәй. Юҡ, килешмәй, балаҡай. Һин мине юҡҡа ризалашҡанһың тип әйтергә теләйеңме? Килешмәй, ҡыҙым. Һуң әле иреңде ерләмәгәнһең. Икенсе берәүгә кейәүгә сығырға йыйына тип, бөтә ауыл тултырып, ауыҙ тултырып һөйләрҙәр бит. Бөтә ауыл, ҡыҙым. Килешмәй. Әсәй. Юҡ, мине иртәгә төрмәгә ултырталар. Һин кеше үҙен ҡайғыртаһың. Ярабби. Юҡ, әсәй, ә һин мине төрмәгә ултыртып ҡуйырҙар тип уйламайһыңмы? Ой, Юҡ, әсәй, һин мине төрмәгә ултыртырҙар тип ҡурҡмайһыңмы? Ой, Ярабби, Алла. ә мин ҡурҡам. Мин бик ныҡ ҡурҡам. Ағай, ағай бит ул бай кеше. Ул мине ярата. Ул мине ярата. Юҡ, әсәй, мин бит бында бер генә кешегә эләгәм, ә төрмәлә. Төрмәлә бит минең ризалығымды һорап тормаясаҡ та. Мин бында ағай минең ризалығымды һорай. Ә унда мин әллә күпме кешегә эләгәсәкмен. Ой, Юҡ, әсәй, һин шуны теләйһеңме? Мин белмәйем, мин дә нимә тип әйтергә лә белмәйем. Юҡ, әсәй, бәлки һин ейәндәреңдең нисек тамағын туйҙырырға беләһеңдер. Һеҙ барығыҙ ҙа, әгәр мине төрмәгә ултырталар, һеҙ барығыҙ ҙа аслыҡтан ҡырылып үлеп бөтәсәкһегеҙ. Юҡ, әсәй, шуны теләйһеңме? Шуны теләйһеңме? Кеше мин ғүмер буйына ауыҙыма ла тейҙергәнем булманы. Һиңә лә, Ҡуй әле, әсәй. Ҡыҙым, кәрәкмәй. Юҡ, нимәһе килешмәй. Беҙгә ҡатын-ҡыҙҙарға ең һыҙғанып эшләргә лә, бер-бер артлы бала табырға. Беҙгә бик күп нәмә килешмәй, әсәй. Унда-бында ғына эсеп алыу бик тә кәрәк. Я Раббым, тот, килешә ул. Я Хоҙайым, быныһы ла бармай. Әсәй. Әйт берәй нәмә, зинһар өсөн. Һуң кәңәш бир. Һуң дөрөҫ эшләгәнһең, дөрөҫ эшләмәгәнһең тигән. Һуң әсәй, зинһар өсөн өндәшмәй ултырма, кәңәш бир, зинһар. Бит инде, балам. Тағы ла ниндәй кәңәш бирәйем? Ҡыҙым, йөрәккәйем. Ниндәй генә кәңәш бирәйем? Һуң ниндәй бер кәңәш бирәйем? Иртәгә үк ауылда, иртәгә үк ҡатын-ҡыҙҙар мине боҙоҡ тип һөйләп сығарасаҡтар. Я Хоҙайым, әсәй, миңә хәҙер ике донъя бер мөрйә. Я. Ярай, теләһә нимә тиһендәр. Хоҙай бай кеше. Бей, һуң әсәй, миңә бит әйберҙәрҙе йыя башларға кәрәк. Иртәгә ЗАГСҡа барабыҙ, мин иртәгә ағайға күсеп барам. Әйберҙәремде йыя башларға кәрәк. Ней, Хоҙай бай кеше. Барыбер балаларымды ас ҡалдырмаҫ. Ни тиһә лә мин балаларымды ҡарап үҫтерәсәкмен, әсәй. Ней, ярай. Берәй ваҡыт, әлбиттә, балаларым. Әсәй, ни өсөн үҙебеҙҙең атайҙы Сит ағайға алыштырҙым тиерҙәр. Һуң әсәй, әйтһә әйтһендәр, әйтһә әйтһендәр, тик иҫән һау ғына булһындар. Улар бит туҡ үҫәсәктәр. Улар бит, әсәй, ас ултырмаясаҡтар. Туҡта, туҡта, туҡта хәҙер. Ни, ҡара. Ике өлкән ҡыҙымды һинең менән ҡалдырам, әсәй. Бәләкәйҙе үҙем менән алып китәм. Хәҙер. Ҡыҙым, ҡыҙым, туҡта әле. Туҡта әле, ҡыҙым. Әгәр ҙә кейәү иҫән булып сыҡһа, әгәр ҙә ул ҡайтһа, нимә тип әйтербеҙ, ә, ҡыҙым? сәй. Етһә, икмәген дә ҡушһын да. Булдырырбыҙ. Сәйен дә, икмәген дә булдырырбыҙ. Самауырым әле генә ҡайнаны. Бәлки тағы ла бер нәмә кәрәктер, ә? Юҡ, рәхмәт, кәрәкмәй. Ҡараны һин уны. Был фронтовик бер сынаяҡ сәй эсер өсөн ҡайтҡан икән бына һуғыштан. Үҙеңде үҙең кәмһетәһең, Муса. Анда 10 көн элек бында бер фронтовик күңел асты. Ана, ана тишекте күрәһеңме? Уның эше йоҙроғо менән бер генә ебәрҙе. Ат фронтовик исмаһам. Кем нисек һуғышҡан, шулай күңел аса. Тимәк, бер сынаяҡ сәй менән бер телем икмәкте генә һуғыштың инде, ә, Муса? Тимәк, шулай. Сәй улай, балтаң һыуға төшкән кеше һымаҡ ултыраһың, ә? Етмәһә, разведчик. Мине разведчик тип һиңә кем әйтте? Мин һиңә туғанҡайым 2 тапҡыр исемең менән өндәштем. Ә һин ишетмәгән булып ҡыланаһың, мине танымаған булып һалышаһың. Мәғәйендә әйтәм, бының йәшерен заданиелер тип уйланам. Таныным мин һине, Хәсән ағай, таныным. Тик кешене Нәмә тик? Бер ҙә юҡҡа маҙаһыҙлағым килмәне. Хәсән ағай! Нимә? Һайт, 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 һайт! Вәт шәп булды. Хәсән ағай, Хәсән ағай, Ай, Алла! Ат ҡайҙа сыҡты яра бара? Хәсән ағай, сәғәт нисә? Сәғәт минең. Ай, ҡайҙа ҡуйҙы буңар? Ай, Алла! Ә, бында икән. Йә, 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 йә. Сәғәт туғанҡайым 4-нсе китте. 4-нсе. 4-нсе. Я ҡайҙан беләйем? Ваҡыт уҙа. Вәт хайуан, а? Нимә? Һуң Ильяс әйтәм, 12-лә киләм тигән кеше. Һаман юҡ. Хәҙер мин уның өйөнә барып киләм. Вәт хайуан, а? Бына теңкиә ул, теңкәгә. Иртәнән бирле артынан наша тырҡтырғандармы ни? Ары саба, бире саба. Ә кем булды һуң ул был? Әй, таныманыңмы ни? Юҡ. Ә хәйер, һин һуғышҡа киткәндә теге сибек кенә бер малай ине. Был күрше ауылдан Гөлйамал малайы. Гөлйамал? Әйе, Фәрғәт. А, Фәрғәт. Үҫеп киткән, хәҙер танырлыҡ та түгел. Ә ни өсөн уны шулай саба тип уйлайһың, ә? Өйләнергә йөрөй егеттең, өйләнергә. Һуғыш бөттө. Хәҙер өйләнергә лә мөмкин. Эх, Йәшәргә лә йәшәргә. Ваҡай. Һин уның кәләше кем икәнен белмәйһең. Кәләшенең теге Кирәй ҡарттың ейәнсәре. Ҡайһы Кирәй? Теге, тиҫкәре Шул уҡ ҡауҙы Кирәй инде. Ҡауҙы Кирәй. Ҡыш көнө үҙенә ҡар алырмын тимә. Ейәнсәренең ҡәҙерен белә. Был ейәнсәре балаша. Бер 20 йыл ғүмерҙе алып ташлап булһа, үҙем генә әйтәм. Һуң? Ә? Һуң ниңә? Ул ғүмерҙе нисек алып ташлайһың, туғанҡайым, ә? Булмай шул, булмай. Юҡ. Әйтәм, һин ниңә егеткә ярҙам итеп ебәрмәйһең? Ә. Миңә килде ул Ифарға, килде. Кирәк ҡартҡа һөйләшеп ҡара әле, ти. Яусы ебәреп буламы, юҡмы, ти. Бәлки кәләште урлап ҡалырға тура килер. Бәй, урлаһын да ҡуйһын нимәһен ҡарай. Мин дә шулай тием. Фәрғәт риза түгел. Кирәк ҡартты әҙәбәс ҡына әйтергә теләмәй. Бөтәһе лә кешесә булһын, ти. Бына шул. Әле шул Кирәй ҡарттың һуңлағанына урын таба алмай йөрөй. Юҡ, теге дуҫы Ильяс һуңлай. Үҙе һөйләшергә ҡурҡа, йә ҡыҙып китеп быуып башлармын, ти. Анағыңды туғанҡайым, үҙең беләһең, туй урынына эш нәмә менән бөткәс, бөтәлер. Бай. Ә миңә һөйләшергә ярамай, понимаешь? Ярамай миңә, ярамай. Егеткә Мин ярҙам ҡунаҡ итергә сыҡмаға, кәрәктер мин бит. ҡыҙырмаҫҡа тейешмен, аңлайһыңмы? Бына шулай. Бына нисек. Бына шул, шул, бына шул. Хәсән ағай! Хәсән ағай! Хәсән ағай! Һуң бөттөк бит, ә, бөттөк! Һуң Ильясты ҡалаға ебәргәндәр! Замча зак. Нимә эшләйбеҙ, Хәсән ағай? Һуң нимә эшләйбеҙ, Хәсән ағай, ә? Нимә эшләйбеҙ, ә, Хәсән? Һуң ярҙам итергә. Нимә эшләйбеҙ? Нимә? Нимә? Алло! Мин һиңә барамын тигән кеше таптым. Бына таныш бул, Муса ағайым. Ысынлап та, Муса ағай. Ярҙам итеп ебәрһәгеҙ, ә? Минән булмаҫ, минән булмаҫ, егеттәр. Давай. Хәсән минән булмаҫ. Бына үҙе лә килде. Давай, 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 давай. Егә башлаған кәртәгә инмәгән. Саба башлаған сатандай. Буй башлаған ҡартайған. Шулаймы? Ниңә саҡырҙың? Бына, Гирей ағай, мин һеҙҙе шәп егеттәр менән таныштырырға булдым бит әле. Кемдәр ул? Ҡараны, ана теге Фәрғәт. Әйе, ә был яҡтағыһы уның дуҫы Муса. Ошомо ни? Әйе. Шулар менән һөйләшеп ултырырға минең теләк бар түгелме? Юҡ бар. Ҡараны һин, бабай, һин бында. Кирей ағай. Кирей бабай. Әйҙә әле һин башта уҙып ултыр. Һөйләшеп алырбыҙ, бер аҙ һыйланып алырбыҙ. Әйҙә, Кирей бабай, ултыр әле, ултыр. Әйҙә. Эшләпәңде һал, таяғыңды ҡуй, ултырып ултыр. Ғүмерҙә ишетмәгән ниндәй татлы һүҙҙәр менән Ултыр һин дә. уйлайһың. Кирей бабайығыҙ. Хәсән ағай, ә һин, әйҙә, тамағыңды ҡороп ебәр әле. Әлбиттә, әлбиттә. Бына, рәхим итегеҙ. Бына, Кирей бабай, әйҙә, рәхим итеп ауыҙ ит. Әйе, әйҙә. Бына икмәге. Бар, бар. Алағы булыр. Һәммәһе лә бар. Алағы ла бар. Әйҙә, Кирей бабай. Әйҙә, Кирей ағай. Һин ҡапҡылай башла. Нәмә? Шулай алҡынғансы табаҡ туйҙырабыҙ тип маҡтанмаҡсы булаһығыҙмы ни? Ә ниңә һуғыш ваҡытында аслыҡтан аҙ интектекме ни? Хәҙер туйғансы ашарға хаҡыбыҙ бар, Кирей бабай, һин. Һин ҡапҡыла, ҡапҡыла. Ризыҡҡа, ризыҡҡа тип аҡса ҡайҙан еткерер икән? Кирей бабай, бына беләһеңме? Һинең бик тә сибәр, үтәнән-үтә матур, шәп ейәнсәрең бар тиҙәр бит әле. Булһа ни, унда ни эшең бар? Бына бөтә хикмәт тә шунда шул. Аңла, Кирей бабай, ул бит һинең янында, яныңда ғүмер буйы ултырмаясаҡ. Берәй ваҡыт ул ҡанатланып осасаҡ бит. Табыр әле үҙенә бер иште. Һеҙҙең кеше теге штанға түгел, ә мейеклене. Әй, Кирей бабай, һин ашап ултыр, ашап ултыр, ас ҡорһаҡҡа, ас ҡорһаҡҡа. Нитеп булмай ул, һөйләшеп булмай. Бына Кирей бабай, көн дә ошолай һыйланаһығыҙ тиһегеҙме? Бына беләһеңме, был бит беҙҙең бәләкәй генә серебеҙ, шулай бит, Фирғәт? Мин башҡа кеше булһа, ауыҙ асып һүҙ өндәшмәҫ инем. Әммә һиңә, буласаҡ туған кешегә сер итеп кенә әйтәм. Кирей бабай. Ҡара әле, шулар ла туған булып китмәксе. Кирей бабай. Донъя бит ағай, донъя. Шулай шул. Бына Фәрғәт күптән түгел генә һуғыштан ҡайтты. Ҡайтҡан, ул бер үҙе һуғышҡанмы ни? Әлбиттә, бер үҙе түгел. Күрәһеңме, күкрәгендә батырлыҡ өсөн миҙалы бар. Нимә ҡолаҡ төбөндә тыңҡылдап баш ҡатырып тораһың әле баянан? Туҡта, Кирей бабай. Фирғәт бит Берлинды алып ҡайтҡан. Эйе, алып ҡайтҡан. Алған ни? Берлинды бер үҙе алғанмы ни? Юҡ, Берлинды өйөнә алып ҡайтмаған, Берлинды алып ҡайтҡан ул. Шунан? Вот, бына шунда шундай хәл булған. Фәрғәт Берлинда автоматын тотоп, немецтең бер өйөнә килеп керһә, әттегендә малай, шул тиклем хазина йыйылған. Ул инде һуғыштан ҡайтҡанда трофей алып ҡайтырға булған, алып ҡайтҡаны хаҡы бар, хаҡы бар шулай бит. Ул юҡҡа ғына ҡан түккәнме ни, асылында килмәһә. Шунан һуң был бер төйөнсөк алып, тултырып ауылға ҡайтып еткән Фәрғәт. Ҡайтҡан да төйөнсөгөн асып ебәрһә, тегендә сеүәтәләр икән. Тәрбикәләр. Ҡара әле, ул Берлинда сеүәтә алып ҡайтмаһа, беҙҙең ауылда сеүәтә бөткәнме ни? Кирей бабай, ул бит тегендәй бындай ғына сеүәтәләр түгел. Ниндәй? Ул сеүәтәләрҙән немец батшалары Шулай да. Так вот, һин бабай тыңлап бөтөр, ашап ултыр, ашап ултыр бабай. Тыңла. Шунан Фәрғәт ҡайтып, ошо тәрбикәләрҙе әйләндереп, әйләндереп ҡараһа, шуларҙың араһынан икәүһе, икәүһе саф алтындан булып сыҡҡан. Ферштейн. Ферштейн? Фәрештә, фәрештә. Шаяртаһың, малайҙар. Юҡ, юҡ. Шаяртмайым шул. Ерішкей. Һуң бит Кирәй бабай менән кеше шаярамы ни? Әйе. Беҙ бик етди егеттәр бит. Шаярмайбыҙ, Кирәй бабай, ултыр, аша, аша. Аша. Хәҙер бына Фәрғәт уйлап та бирмәй донъяның артына тип йәшәй. Теге аҡса кәрәк булһа, теге тәрбикәнең ситенә ҡайсы менән генә киҫеп ала ала. Рәхәтләнеп алып бара ала түләй. Хәсән ағай, ә һин давай әле, һыйлайбыҙ. Әйҙә, ҡатырағын килтер, давай. Әйе, хәҙер ана бит. Бына былау. Әй, Хәсән ағай, һыйла тип, ә ҡайҙа һин бәлештәрең, ҡаҡлаған ҡаҙың ҡайҙа һуң улар? Ҡара әле. Мин баҙарға барып өлгөрмәнем бит, өлгөрмәнем. Иртәгә бөтә әле һин әйткәнсә булыр. Уны һәр ҡасан көттөм бит инде. Һуң Фәрғәт тигән мең тәңкә аҡса тотторҙо. Иртәгә тип, иртәгә бара ла иртәгә. Шуға күрә һин тартынма, пока былауын ашай тор, әме? Кирәй бабай. Һәм быныһын тотоп ебәр, әйҙә. Әйҙәгеҙ, егеттәр, иҫәнлеккә, һаулыҡҡа, таҙалыҡҡа, байлыҡҡа теләгеҙ. Әйҙә, аш булып барһын, Кирәй бабай, әйҙә. Әйҙә, Фәрғәт. Ай, юҡ, мин эсмәйем. Ә беҙҙең Фәрғәт эсмәйҙер ул. Әйҙә, әйҙә. Әммә эсмәйһеңме? Беҙҙең Фәрғәт тә эсмәй. Эсмәй, эсмәй, эсмәй ул. Туҡтағыҙ әле, егеттәр. Һеҙ миңә шуны әйтегеҙ әле, нисектер аңлашылып етмәй. Һеҙҙең ҡайһығыҙҙа минең ейәнсәремә күҙе төшкән? Ошоныңмы ни? Әйе. Ә нишләп бер туҡтауһыҙ һин ләңкелдәйһең? Кирәй ағай, саҡ ҡына шөрләп киткән ул, әйе, шөрләп киткән. Әйе. Шөрләгәс, ниңә һуң медаль биргәндәр? Мин батырҙарға медаль биргәндәрен күргәнем бар, ә ҡурҡаҡтарға медаль биргәндәрен күргәнем юҡ. Ҡарали бабай, һин мине медалдарға төшөрмә. Туҡта. Ҡалай әтәс. Былай батырға оҡшаған. Шулай ул, шулай. Киләме? Әҙерәк килә, аңларбыҙ. Ғәфү ит, бабай. Тик ҡайһы бер кешеләр ҙурыһын әйтһәң, асыуланалар. Ҡыҙмай ана. Ярай. Туранан икән, туранан. Әйе, тураһынан әйт. Кирәй бабай. Тыңлайым. Мин һинең Фатимаңды. Мәүлиҙәһеңме, Фатимаһың? Фатимаһың. Ярай, Фатима. Яратам. Ә, яратам. Ул да мине ярата. Беҙ бергә булырға тейешбеҙ. Әммә әгәр ҙә беҙҙең араға берәйһе инеп маташама, мин аны. Әйе, әйе, бөттө, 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 кермәй, бөттө, кермәй, ултыр кил. Әйе. Әле. Яратам. Ул теге Берлиндан алып ҡайтҡан сүәтәләреңде ашап бөткәс, ғаиләңде нимә менән туйындырырһың икән? Ниндәй сүәтәләр инде ул, ә? Ә, Кирәй бабай, һуң сәнселеп ҡатһын ул Гитлер сүәтәләре. Бына Кирәй бабай, бына миңә теге аҙнала ғына өр-яңы трактор бирҙе. Һуң почти өр-яңы. Әйе, бына, бына. Ал мин, бына. Әйе, был эш менән мин үҙемде лә. Юҡ, юҡ, Кирәй бабай. Ҡатынымды ла, һеҙҙе лә. Ҡаралырмын, әйе, бына. Мине ләме ни? Һеҙҙе лә, әйе. Кирәй бабай, уныһы трактор, уныһы Фәрғәт түгел, бына Фәрғәт эргәһендә. Әйе, әйе, әйе. Аңлашылды. Бына, әгәр ҙә ышанмаһаң, бына. Ышанам ул, ышанам. Ҡара әле, Кирәй ағай, улай булғас теге яусыларҙы ҡасаныраҡ ебәрәбеҙ инде, ә? Әйе. Әйҙә әле, Кирәй ағай. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә, Кирәй бабай. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Тот, Кирәй ағай, әйҙә. Давай. Бисмилла. Ә беҙҙең Фәрғәт эсмәй, эсмәй, эсмәй. Әйҙә, тотоп, Эсмәй. Тот, молодец. Булды. Так, Кирәй ағай. Егеттәр, яусыларҙы иртән һуңға ебәрәйек. Тик ҡарағыҙ уны, бөтәһе лә мосолманса булһын. Так. Мулла Никах уҡыһын мәсеттә. Юҡҡа хәҙер йәштәр никах менән хеҙмәттән тоттормайҙар, туп-тура ЗАГСҡа йөрөләр. Уларға теге мисәте генә булған. Шулай инде аны, әйе, әйе. Кирәй бабай, һуң хәҙер бит инде мәсеттең духы заты ҡалмаған, һуң мин ул мулланы Яҡшы. Үҙем никах уҡырмын. Шулай бит. Тимәк, садаҡаһы ла муллаға тейеш, бөтә нәмәһе лә һеҙгә тейеш. Унда шәһит булмаһын. Яҡшы, яҡшы. Юҡ, юҡ. Бөтәһе лә мосолман ҡушҡанса булырға тейеш. Аһа. Тағы ла бер шартым бар. Аһа, әйт шартыңды, әйт, әйт, әйт. Мосолман йолаһы буйынса киләле бында. Бас. Ултыр, кил. Баҫып торһаң. Баҫып тор, баҫып тор дигәндә. Бына унда. Мосолман йолаһы буйынса һин сөннәтле булырға тейешһең. Нисек эшләһеңме? Сөннәтле. Ҡых, ҡых. Ил бабай бирде. Ай, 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 ҡыҙма, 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 ҡыҙма. Мосолман йолаһы шулай. Әйе. Йолаһы шулай. Йә, ярай. Ултырған тип һанағыҙ. Молодец. Ышанды ти. Сис, тикшереп ҡарайым. Ыштаныңды да сис ти. Йә! Кил бында. Хәҙер мин һиңә һүҙ күрәтәм. Мин хәҙер бында кәпис күрәм, әллә нимә бая бында. Миңә нәмә кәрәк хәлдә, һа? А, кем, улым, ярай. Иртәнә һуңға. Иртәнә һуңға, иртәнә батат. Ай, көт, иртәнә һуңға. Килермен. Ҡараны, Муса, әллә мәйҙән берәй Фәрғәттең эшен бөтөрөп алабыҙмы, лә? Баш үҙе боҫолмаҫа, сөннәткә ултырып ҡыхитып алабыҙмы? Муса көлөп алайыҡ, Муса. Көл, көл. Башҡа көлөргә һүҙем юҡмы, а? Көл, көл. Шул тиклем көләм тигәс, көл. Ә һин ҡайҙа тиклем шул тик, ҡайҙа шул тиклем уҡышың, а? Башыңда тик алтын сеүәтәләр менән генә һаташылыр. Ҡайҙа һуғыштың, а? Сеүәтә! Телеңде тый. Мусаға ҡаты бәрелмә. Ҡайҙа китте? Тыңлап ултыр. Ҡарар иманһыҙ. Былай да бит, һуғышты. Һинең асығыраҡ күргән. Аҡылдан яҙҙыңмы әллә? Һа? Ялһам еңелерәк. Мәйтәм, кем ҡыштыр-ҡыштыр йөрөй икән тиһәм, һин икәнһең, мин әллә берәй ят бер әҙәм керҙеме тием. Туҡта, туғанҡайым. Һин нимә тиеп, муйыныңды был бауға тымаҡсы булдың, ә? Ҡарай, здоровый мужик, китмә, һуғыш үткәрһең, бына һиңә кәрәк булһа. Һуғышта булманым мин. Һуғышта булмай ҡайҙа булдың? Пленда. Пленда? Шунда уҡ окружениеға эләктек. 2 тапҡыр атып өлгөрҙөм. Эргәмдә генә аяуһыҙ итеп мина шартланы. Башымды күтәреп ҡарағанда күкрәккә 3 автомат терәлгән. Сдавайся, Рус Иван, тиҙәр. Ә мин алйот. Үлемдән ҡурҡтым. Эх, шул ваҡытта ғына үлеп ҡалған булһам, Хәсән ағай. Тейәнләрҙе алып киттеләр. Башта аэродром төҙөттөләр, шунан һуң икенсе тағы ла бер аэродром. Ундағы туҡмалыу, ундағы йәбер. Хатта дошманыма ла теләмәҫ инем мин бындайҙы. Теге немец сүәтәләре ҡайҙан иҫенә төштө икән бының тип уйлайһың бынай. Беҙҙең лагерь начальнигы Грауберг бар ине. Көн һайын пленныйҙарҙан үҙенә ашарға ташыта. Тәрлекәһендә ҡыҙырылған бәрәңге, ит. Ә һин ғүмер буйы ашамағандай бына ошо тәрлекәләрҙе тотоп бараһың. Тәрлекәһе алтынданмы, көмөштәнме, Хәсән ағай? Тотоп бараһың. Артыңдан автоматчик килә. Ҡабырға, эх, шуны бер генә ҡабырға тип уйлайһың. Ҡабып ҡына ҡара. Шунда уҡ артыңдағы автоматчик һине иләккә әйләндерәсәк. Күпме егеттәр шулай итеп бер ҡабым ризыҡ өсөн алыҫ Герман ерендә ятып ҡалдылар. Эх, Хәсән ағай! Эх, Хәсән ағай! Шунан бер ваҡыт тағы ла шундай хәл булды, Хәсән ағай. Бер грузовик килеп туҡтаны. Беҙҙе эт өйөрө шикелле шулай бер яҡҡа йыйып ҡуйҙылар ҙа автоматчиктар уратып алды. Грузовик килеп туҡтаны. Грузовиктан типкеләй-типкеләй ат түшкәһе, үлгән ат түшкәһе төшөрҙөләр. Автоматчиктар ситкә таралды. Был беҙгә рөхсәт һымағыраҡ була инде. Йүгереп барып, бер-беребеҙҙе этә-төртә, шул үлгән ат түшкәһен йыртҡыстар шикелле тешебеҙ тырнаҡтарыбыҙ менән ҡайырып, нисек кешеләр шундай ваҡытта ла үҙҙәренең әҙәм сифаттарын юғалтмайҙар, мин шуға хайран ҡалдым. Бына шулай, Хәсән ағай. Ағынан үҙебеҙҙекеләр килде. Эй, Хәсән ағай. Ундағы беҙҙекеләр килгәс, беҙҙең шатлыҡты күрһәң. Ә ул киреһенсә булған икән. Бөтәбеҙҙе лә йыйып алдылар ҙа фильтрацион лагерға ултыртып ҡуйҙылар. Көн һайын допрос. Ниңә немецкә эшләнең? Ниңә пленға бирелдең? Ниңә, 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 ниңә? Мине шулай тикшерҙеләр, тикшерҙеләр ҙә бәйләнерлек бер генә сәбәп тә таба алмағас, ахыры сығарырға булдылар. Оҙаҡламай өйҙән хат килеп төштө. Ҡайнысананмы? Эй, балай. Ғәйнисанан булған нимә тирһең дә бит. Ҡыҙым Зөлфиәнән. Барыһын да теҙеп яҙған. Әсәһенең Һаҙыйға кейәүгә сыҡҡанын да, Һаҙыйҙан бәләкәй генә ҡустылары барлығын да. Дурак һин, туғанҡайым. Етмәһә, сволочь. Зөлфиә ҡыҙың һиңә муйыныңды бынау бауға һыҡ тип яҙмағандыр бит, ә? Ул бит үҙенең атаһының ҡайтыуын һағынып, көтөп яҙған. Эх, минең малайҙарым иҫән булып шундай хат яҙһындар ине. Осоп барыр инем яндарына. Икеһенең береһе юҡ. Икенсеһенең үле хәбәре килгәс, әсәләре лә күпкә барманы, ғүр эйәһе булды. Фәрғәттең дә әсәһе 44 йылға аслыҡта вафат булып ҡалды. Бында, туғанҡайым, һәр беребеҙҙең үҙ яҙмышы. Ә шулай ҙа йәшәйбеҙ, бирешмәйбеҙ. Ә һин һап-һау көйө, ике ҡуллы, ике аяҡлы килеш, үҙ-үҙеңә ҡул һалырға булғанһың. Оят, ҡусты, оят! Шулай, Хәсән ағай. Дөрөҫөн әйткәндә, мин хәҙер кемгә барып баш терәргә белмәйем. Туғанҡайым, бисәләр бөткәнме ни, ә? Хәҙер бигерәк тә икесен алырһың. Һиңә бит, туғанҡайым, иң беренсе сиратта балаларыңды аяҡҡа баҫырға кәрәк, аңлайһыңмы? Балаларыңды! Шулай шул, Хәсән ағай. Шулай шул. Дөрөҫ әйтәһең. Ағай, рәхмәт һиңә. Рәхмәт, ағай. Үтенеп һорайым, һин был хаҡта зинһар өсөн берәүгә лә ләм-мим яраймы? Яҡшы. Тик һин бөгөн үк ауылыңа ҡайтаһың. Балаларың яныңа. Килештекме? Килештек, ағай. Туп-тура балаларың янына, туғанҡайым. Туп-тура балаларың янына. Рәхмәт, Хәсән ағай. Иҫәнме? Һаумы, ҡәйнәм? Ниңә былай шаҡ ҡаттығыҙ? Көтмәгәйнеңме? Көттөк. Иҫән ҡайтыуың менән, кейәү. Үҙ йортоңа ҡайтыуың менән, кейәү. Беҙ һине көттөк, мунса яҡтыҡ. Рәхмәт. Нисек көткәнегеҙҙе беләм. Балалар ҡайҙа? Улар мәктәптә, хәҙер ҡайтырҙар. Ярай. Мин уларҙы бына шунда ултырып ҡына көтөп алырмын. Асыҡҡанһыңдыр. Мин хәҙер сәй әҙерләйем. Рәхмәт, кәрәкмәй. Борсолма. Мин оҙаҡҡа түгел. Балаларымды ғына күрәм дә китәм. Үтә ныҡ һағындым. Асыуланаһыңмы? Йөҙөңә сыҡҡан. Һеҙгә хәҙер барыбер түгелме ни? Асыуланаммы мин, юҡмы? Мин бит хәҙер һеҙҙең өсөн үткенсе генә, йә булмаһа, йыраҡ бер күрше. Нишләп барыбер булһын ти? Нишләп үткенсе булһын ти? Һин бит минең ейәндәремдең аталары. Хәтереңдә әле, мин һиңә һәр ваҡыт улым тип өндәшә инем. Шулай. Хәҙер Һалыйға ла улым тип өндәшәһеңме? Унан да ейәнең бар бит. Ул бында инмәй. Килмәй ҙә, күренмәй ҙә. Мин уға рөхсәт итмәйем. Үҙегеҙ генә уға ҡунаҡҡа йөрөйһөгөҙ инде. Ярай. Һинең талашҡың килһә, үҙең генә һөйләшеп ултыр. Ә мин һиңә бер һүҙ ҙә өндәшмәйем. Хәҙер әрләшеүҙән ни файҙа? Һеҙ, кейәү балаҡай, ҡыҙым менән үҙегеҙ аңлашырһығыҙ, һөйләшерһегеҙ. Ә мин һинән бер генә нәмәне үтенәм. Бында балаларҙың бер ғәйебе лә юҡ. Бер ғәйебе лә юҡ. Һин улар менән саҡ ҡына аралашып йәшәп алһаң икән. Уларға атай кәрәк. Шулаймы ни? Атай кәрәклеге лә иҫегеҙгә төштөмө ни? Ә бал, атайға үҙенең балалары кәрәкмәйҙеме ни? Мин бит ул тегендә, ут эсендә сағында бер генә минутҡа ла уларҙы иҫемдән сығарманым. Һинең ҡыҙыңдың тырышлығы арҡаһында балалар атайһыҙ ҡалды түгелме һуң? Дөрөҫөн әйткәндә, һинең ҡыҙың кәнтәй ул. Минең һеҙгә әйтер һүҙем шул. Әле һүҙ ҡыҙым тураһында бармай. Мин балалар тураһында һөйләшәм һинең менән. Беҙ һинән хәбәр алғас та, извещение алғас та, уларға бер нәмә лә әйтмәнек. Һине тере тип һананыҡ. Уларға ситтән берәйһе әйткән булһалар ҙа, улар был һүҙгә ышанманылар. Улар һине көттө. Ә һеҙ һуң, һеҙ ҡыҙығыҙ менән икәүләп нишләп шулай бик тиҙ ышандығыҙ? Мине алдан ерләргә уйланығыҙмы ни? Юҡ. Беҙ ҙә ышанманыҡ. Ышанманыҡ. Алдайһың. Икегеҙ ҙә алдайһығыҙ. Һеҙгә һарыҡтар ҙа иҫән, бүреләр ҙә туҡ булған. Мин һинән шуны ғына үтенәм. Кейәү, һин балалар менән бер генә аҙна булһа ла йәшәп ҡал был йортта. Ҡыҙым бында йәшәмәй килмәй ҙә, мин дә сығып торормон икенсе ергә. Улар менән бергә йәшәп ал. Белмәйем, ҡәйнәм. Мин хәҙер нишләргә лә белмәйем тамам. Башым тамам буталды. Үҙ йөрәгеңде тыңла, улым. Ул һине алдамаҫ. Йөрәгеңде тыңла. Хәҙер бында йөрәк тә кәңәшсе була алмай. Уға уртаға янырға ғына тороп ҡалды. Бына ошо өйҙә бер генә минут та тормаҫ инем. Ут төртөп яндырғым килә, үртәгем килә барып эшкә урынлашырмын. Аҙыраҡ ҡына аҡса йыйым да сығып китәм. Мин был өйҙә ҡала алмайым ҡайҙа. Хәҙер ҡайҙа ҡарама ирҙәр ҡулы кәрәк. Китәм мин бынан. Эйе, кәрәк. Ирҙәр ҡулы кәрәк. Бында ла кәрәк. Һуғышҡа киткәндәрҙең яртыһы ла ҡайтманы. Ҡайтҡандарының да эш кәрәктәре юҡ. Ана, балаларым ҡайтты. Балаларым ҡайтты. Туҡтағыҙ, балаҡайҙар. Туҡтағыҙ. Туҡтағыҙ, бына. Ҡарағыҙ. Бына. Һеҙҙең атайығыҙ фронттан ҡайтҡан. Атай! Мин бит һеҙгә бүләктәр алып ҡайттым. Мин ҡайтҡансы һин үҫеп бөткәнһең, шулай ҙа мин һиңә уйынсыҡ алып ҡайттым. Ә һин үҫкәс, һалдат булырһың, улым, яраймы? Балалар. Мин бына һөт килтергәйнем. Яңы һауылған, тәмләп ҡара. Рәхмәт, мин әле генә тамаҡ ялғағайным. Ярай. Был өйҙә һинән башҡа ла ас тамаҡтар етерлек. Балаларың ҡайҙа һуң? Ҡайна менән урманға утын йыйырға киткәйнеләр. Ә һин нәмә эшләп өйҙә ултыраһың? Һинең тәҙрәгә тексәйеп ултырыуыңа икенсе аҙна китте бит инде. Колхозда ирҙәр ҡулы етмәгән саҡта һин үҙ-үҙеңде йыуатып ултыраһыңмы ти? Әйттем бит, иртәгә артелгә эшкә урынлашырға ине. Һин мине тикшерергә килгән тип уйлай күрмә тағын да. Аңлайым хәлеңде. Һин күргәндәрҙе бер кемгә лә күрергә Хоҙай яҙмаһын инде. Шулай, төрлөһө булды инде. Бында ла булғыланы. Ауыр саҡтар күп булды, түҙҙек инде. Әлбиттә, ҡайһы берәүҙәр бик үк интегеп йәшәмәнеләр. Кем хаҡында әйтмәксеһең? Юҡ, мин былай ғына. Мин әйтәм, артабан нимә эшләмәксе булаһың, мин әйтәм. Ғүмер буйына Рәбиғә ҡарсыҡ сытыр йыйып йөрөмәҫһең бит инде. Йәшерәген табырһыңдыр инде. Уҫал телле һин. Ҡуй инде. Иҫәр ҡатындан нимә көтәһең инде? нәмәне генә аңламайым, Муса. Нимә эҙләнәһең һин? Ғайнисәңде көтәһеңме? Көтә бир. Ул ана һине бик үк көтөп торманы. Юғалтҡандан да яҡшырағын, байырағын тапты. Хәҙер ни, бай Һадыйҙан хәйерсе Мусаға кире ҡайтырға кәрәк түгел инде уға, эйе. Әйткәндәй, уның ошондай хәлгә ҡалыуына һинең дә ҡатнашың бар тиҙәр. Шул дөрөҫмө әллә алдап киләләр? Мине? Эйе, һинең. Ҡара һин уны! Һадыйға сығырға теләмәһә, шайтаным да уны көсләп сығара алмаҫ ине. Ә теге колхоз игенен урлау тураһында. Әйе, мин әйттем. Ә ниңә дөрөҫ әйтмәнемме? Уның ғына донъяһы ауыр булды, уның ғына балалары ас булды. Минең балаларым аслыҡтан ана күбенеп яттылар. Уның ғына ире фронтта булды. Минеке бахыр яу ҡырҙарында тороп ҡалды. Фронтташ дуҫы хат ебәрҙе. Уны снаряд өҙгөләгәнен үҙ күҙҙәрем менән күргән. Эй, Хоҙайым! Ни эшләмәк кәрәк? Түҙҙек инде, барыбыҙ ҙа түҙҙек. Ә ул бына түҙергә теләмәне. Ҡайҙан инде ул хәҙер ана рәхәтләнеп, бай бисә тарантаста ғына йөрөп ята, һаулыҡта. Һинең менән дә иҫәнләшмәйенсә үтәсәк, бына күрерһең. Ул бит һинең башыңдан килә, һин һаман да моңайып үҙеңде йыуатып тәҙрәгә ҡарап ултыраһың, Хоҙайым. Көлдө. Миңә бит хәҙер бар. Көлдө. Миңә барыбер. Барыбер. Ай-һай. Барыбер микән? Би бит ҡатын-ҡыҙ. Һинең өҙгөләнгәнеңде күҙеңдән күреп тора. Беләһеңме, миңә бер генә сара бар, бер генә дауа. Өйләнергә кәрәк һиңә. Әйе, өйләнергә. Яңы шәп бисә алып ебәр, яңы йорт төҙөп ал, яңы тормош башла. Түгә, ултыраһың ғайнисәңде көтөп. Эй, тапҡан. Ҡара әле, Сәрбиә. Әллә һин үҙеңде үҙең димләйһең инде миңә? Минме? Ә ниңә? Һинең ғайнисәң генә сибәрҙәрҙән сибәр инде, ә? Ә минең ҡайһы ерем кәм? Әйт әле, өйөм бөтөн, аш-һыуға оҫтамы? Бына тигәнме? Төҫкә ни сауа? Һин килеп башта һинең ашыңды ашап ҡара. Оҡшаһа ҡалыр. Мин бөгөн балаларымды әсәйемә ебәрәм. Яңғыҙыма төндәр үткәреү шул тиклем ҡурҡыныс. Кил миңә бөгөн. Ишетәһең, Муса, кил. Мин һине бәхетле итәсәкмен. Кил. Кил миңә. Ғәфү ит, Сәрбиә. Килә алмайым. Эшкә урынлашырға кәрәк, артелгә. Ғәфү ит, минең эшем бар икән. Ә мин һине ирһеңдер тип уйлағайным. Әй, мәмә. Көсөктәр генә һыҙғырғанға килеп етәләр ул, ә мин бит көсөк түгел. Һин үҙеңде шул көсөктән артығыраҡ күрәм. Эх, һин, һине хужабикәң, һине хужабикәң ташлап китте, ә һин һаман да артынан ҡойроғоңдо болғап йөрөйһөң, мине кире алмаҫ микән тип. Ул бит һинең башыңдан көлә. Ул һинең Рәбиғә менән бергә башыңдан көлә. Һин алйот ишетәһеңме, юҡмы? Нимә, сытыр йыйып йөрөй тип уйлайһыңмы? Ана Һадиҙың өйөндә рәхәтләнеп сәй эсеп ултыраларҙыр әле. Беләһеңме? Ә һин һаман да ултыраһың, мәмәй. Ауыҙыңды Кием һалым да, ни. Бәйһә ҡайҙа балалар? Әллә тышта йөрөп ҡалғандар, мин күрмәй инеп киткәнемдер ахырыһы. Тарантасың бигерәк матур икән. Аттарың да һуғымға әҙерләнгән тиерһең. Бай йәшәй башлағанһың икән. Һин мине ғәйепләргә ашыҡмай тор. Һин беләһең, мин был тормошто үҙем һайлап алманым. Әлбиттә. Был тормошто һиңә һайлап бирҙеләр. Минең ни өсөн Һадыйға кейәүгә сыҡҡанымды беләһеңме? Беләм. Шулай булғас, һин дә бит үҙ теләгең менән пленға эләкмәгәнһең, шулай бит? Плен хаҡында ла беләм икән. Ғәфү ит. Әлбиттә, улай булғас, бындай ир кемгә кәрәк ул? Миңә лагерҙағы следователь дә шулай тине. Юҡты һөйләмә, Муса. Ҡайтҡас берәүгә лә кәрәгең булмаясаҡ тине. Дөрөҫ әйтәм. Юҡты һөйләмә. Бар. Бар, бар. Ҡайтыуыңды ҡайғырт. Бар. Бар, бар. Ҡайт, бар, бар. Йә нимә көтәһең, бар? Ҡарап туяйым, исмаһам, үҙеңә. Ни тиһәң дә, 5 йыл күрешмәнек. Бер килгәс, ҡарап туяйым тием. Нимәгә кәрәк ул һиңә хәҙер? Ҡарап туйыу. Киреһенсә, бер-беребеҙҙе тиҙерәк оноторға кәрәк. Шулай еңелерәк буласаҡ. Оноторға? Икебеҙгә лә еңелерәк буласаҡ, әлбиттә, оноторға. Юҡ, ә һин? Һин барыһын да онота алыр инеңме? Мин кистәрен күҙҙәремде йомам да Аллаға ялбарам. Эй, Хоҙайым, барыһын да элеккесә ит тип. Һуғышһыҙ, пленһыҙ, Һадыйһыҙ. Тик Аллаһ мине ишетмәне. Хәтерләйһеңме? Һуғышҡа тиклем минең эштән ҡайтыуымды көтөп, аш әҙерләп тора торғайның. Киске ашты ашағандан һуң икәүләп болдорға сығып ултырабыҙ ҙа, тау артына ҡояш батҡанын күҙәтә торғайныҡ. Иҫеңдәме? Иҫемдә. Тау артында тал үҫә. Һин мине шунда беренсе тапҡыр ҡосаҡлап үпкәйнең. Я Раббым, ҡасан булды һуң был хәл, әйтерһең дә беҙҙең менән түгел, ә бөтөнләй икенсе кеше менән булған кеүек. Ә мин күҙҙәремде йомам да Аллаға ялбарам. Эй, Хоҙайым, тим. Юҡ, Алла мине ишетмәй, күрәһең. Миңә ҡарата ул тамам һаңғырауланғандыр. Юҡ, юҡ, Муса. Юҡ. Былай бармай. Һин Һағыйҙы нисә тапҡыр ғына иҫләһәң дә былай бармай. Эйе, эйе, шулай килеп сыҡты, шулай килеп сыҡты. Мин Һағыйҙың ҡатынымын. Һуң яҙмыш шулай бойорғандыр, йә Хоҙайым. Ләкин мин бит һәр ваҡыт һине яраттым, эйе, һине яраттым һәм әле лә. Яратам. Эйе. Әле лә яратам тиһеңме? Яратам. Ә йәшәүен уның менән йәшәйһеңме? Һуң һин бит. Һин бит мине кире саҡырманың. Әгәр саҡырһам? Ҡайтам. Йәшәйәсәкмен. Барыбер йәшәйәсәкмен. Мин бит һине яратам, Ғайниса. Мин бит бына ошо көндө ниндәй ауырлыҡтарҙы, ниндәй ауырлыҡтарҙы, ниндәй ауырлыҡтарҙы үтеп, үтеп, һинең яныңа ҡайттым бит, Ғайниса. Йә, йә. Ой, Муса. Йә, Хоҙайым. Йә, Раббым. Әле түгел. Туҡта. Ҡара әле, Муса. Һин нимә? Юҡ. Мин Һаҙыйға барайым. Мин балаларҙы алып киләйем. Иртәгә, иртәгә райцентрға сығырға кәрәк. Ни, ник айырылышыуҙы теркәргә кәрәк. Туҡта, йә Раббым. Мин йүгерҙем. Туҡта әле. Аҙаҡта. Һуң. Нисек була инде был? Миңә килер алдынан Һаҙый менән хушлашыу теле үткәрмәйсә булмай, шулай килеп сығам мин хәҙер. Минән туйһаң Һаҙыйға, Һаҙыйҙан туйһаң миңә. Юҡ. Юҡ, туҡта, Муса, һин нимә һөйләйһең? Нисек була был? Юҡ, Ғайниса. Мин һине инде хәҙер берәүгә лә бирмәйәсәкмен. Мин һине башҡаларға бирер өсөн бында ҡайтманым. Туҡта. Бирмәйем мин һине берәүгә лә, Ғайниса. Бирмәйем берәүгә лә. Бирмәйем. Юҡ, бирмәйем. Берәүгә лә. Тирәк! Мин һине. Әсәйеңә ҡунаҡҡа киттең инде, ә, бисәкәй? Йә Раббым. Йә Хоҙайым. Нимә, дуҫҡайым? Мин Ҡатыныңды кире ҡайтарырға булдың. Һаҙый. Эйе шул. Булдым. Муса. Һиңә уңай тура килмәне бит әле, дуҫҡайым. Тере бит мин. Ә тере булғас бына ҡайтып төштөм. Нимә? Келәттән тауыҡ урлаған төлкө шикелле. Алып киттең инде хужаһы юҡ сағында, шулаймы? Муса, һин Ҡара еренән. Мин булмаһам, тауығың астан үлер ине бит. Себештәре менән бергә. Һин немецтарға бил бөгөп йөрөгән ваҡытта. Һаҙый! Һаҙый! Шулаймы? Тимәк, хәҙер мин һинең аяҡтарыңа йығылып, табаныңды үбә-үбә. Рәхмәт әйтергә Муса! тейешмен. Йә, егеттәр! Егеттәр! А? Ҡара, һин. Егеттәр! Туҡтатығыҙ! Туҡтатығыҙ! Муса, һин нимә эшләйһең? Йә Раббым, һеҙ нимә? Һеҙ нимә? Икегеҙ ҙә һуғышып, берегеҙ төрмәгә, икенсегеҙ ер аҫтына китергә уйлаймы? Йә Раббым, йә Хоҙайым, һеҙ мине мал бүлгән кеүек бүләһегеҙ инде, бит. Кемегеҙ еңәр, шунығыҙ батыр була инде. Юҡ. Икегә ярылғансы бер үҙем ҡалғаным хәйерлерәк булыр. Балаларым менән. Эйе, һуғыш бөттө, нисек тә булһа йәшәрмен. Эйе, аҙаҡ инде күҙ күрер. Нисек килеп сығыр, шулай булыр. Йә Хоҙайым, әмин. Ә бында һеҙ үҙегеҙ хәл итегеҙ нисек йәшәргә. Бар яҡшыһы өсөн рәхмәт һиңә. Ғәйебең булһа, зинһар, кисерегеҙ. Бөгөн үк, бөгөн үк китәм. Ғайниса! Ғайниса! Бына эсе килеп сыҡты. Туҡта әле, Һаҙый. Туҡта әле, һөйләшәйек әле. Һөйләшәйек хәҙер, мин хәҙер. Көттө ул һине. Ләкин һуғыш күптәрҙең яҙмыштарын емерҙе. Ә миңә килгәндә инде мин бөтәһен дә законса эшләнем. Сельсоветта яралышып, әҙәмсә йәшәп китербеҙ тип уйлағайным. Балаларыңды ла рәнйетмәнем, Ғайниса уларға бирмәнем. Ярай, Һаҙый. Булаһы булған инде. Мин бер кемде лә ғәйепләргә йыйынмайым. Ә шулай ҙа уйлар өсөн ваҡыт етерлек булды. Туҡта, Муса. Мин Ничек бар, шулай ҡалдырыр. Ағай. Беләһеңме? Һинең бит бер бала. Ә минекеләр өсәү. Өсәүҙе етем иткәнсе бәлки берәүҙе халыҡ әйтә бит. Атайһыҙ бала ярты етем, әсәйһеҙ бала тома етем ти. Һинең улың бәләкәй бит әле, ул әле бер ни ҙә аңламай. Мин уны үҙ улым һымаҡ ҡарап үҫтерермен. Ә инде үҫеп еткәс, берәй ҡәбәхәте теләһә нәмә һөйләп башын ҡатырмаһын өсөн, яҙмышын емермәһен өсөн беҙ был яҡтарҙан бөтөнләйгә китербеҙ ахыры. Минең һиңә әйтер һүҙем шул ғына, Һаҙый. Алай булырға тейеш түгелме ул? Ысынлап та, Муса. Кит һин бынан. Ҡатының менән бергә кит. Шулай яҡшыраҡ булыр. Бөтәбеҙ генә. Улыңды ғына рәнйетмә. Шуныһын үтенеп һорайым. Йә. Килештегеҙме? Нимә, килештекме? Мине нисек бүлергә булдығыҙ? Мин һеҙҙең хәҙер ҡайһығыҙҙы яратырға, ҡайһығыҙҙы тыңларға тейеш булам? Китте ул. Бөтөнләйгә китте. Ә һин ҡалдың инде. Ҡайһылай анһа. Беләһеңме? Беҙҙең бынау йылғала батып үлеп тә булмай, исмаһам. Шул тиклем һай төбө күренеп ята. Арыным мин. Бик ныҡ арыным. Әйҙә, өйгә ҡайтайыҡ, Әнисә. Өйгә? Ә ҡайҙа минең өйөм? Ундамы? Бәлки тегендә. Мин ҡайҙа ҡайтырға белмәйем, Муса. Өй? Ҡайтырға теләгән урындыр ул өй. шулай уйлайым. Өй ул һине яратып көтөп торған урын. Бына үҙеңде үҙең кисерә алмайһың. Ә өйҙә һине күптән кисергәндәр инде. Өй ул йәшәүгә ҡарағанда үлемде артығыраҡ күргән саҡта ла ҡайтырға кәрәк урын өй. Ә һинең ундай урының бар. Һин мине яратам тинең. Шулаймы? Әле бына һинең ҡайҙалығыңды бер кемдән дә һорамайынса туп-тура бына ошо тал янына килдем. Сөнки был беҙҙең икебеҙҙең генә талыбыҙ. Ә Һаҙый менән һеҙҙең ундай талығыҙ юҡ. Юҡ. Ниңә һин әле генә яратам тинең? Ә шунан ғәйепләү һүҙ әйтә. Беләһеңме нимә? Һин киләсәктә бер ваҡытта ла башҡаса мине ғәйепләмәйем тигән. Һуң алдап булһа ла, әйт инде. Ғәйепләмәм. Ғәйепләмәм. Тик беҙгә бынан китергә кәрәк. Ярай. Ярай. Һин бит ир кеше. Һиңә хәл итергә. Балаларҙы алабыҙ ҙа, берәй матур урынға барып, яңынан өй һалып, яңы тормош башлайбыҙ. Яңы тормош башлайбыҙ. Ғүмер алда әле.